Бер тигәстән ни яман? Урман бөтһә, шул яман. Ике тигәстән ни яман? Һыу ҡороһа, шул яман. Өс тигәстә ни яман? Йәнлек бөтһә, шул яман. Дүрт тигәстә ни яман? Һауа бысраһа, шул яман. Биш тигәстә ни яман? Сүп-сар ятып ҡалһа, шул яман. Алты тигәстә ни яман? Киләсәкте уйламайынса көн күреүҙәр шул яман. Адель Галиева, беренсе класс. Эсеп алады сөт, сәй. Йоҡлай ҙа йоҡлай бесәй. Сысҡан күреп ҡалған да ҡолағын тешләп алған. Иҙел Хәлимов Төнгө моң. Төнгө вокзал. Унда Сыған улы моңло итеп йырлап ебәрҙе. Йоҡомһорап торған уй-хистәрем ошо моң артынан эйәрҙе. Ете ят ерҙәрҙә ят әҙәмдәр ятһыныр тип тормай, тартынмай. Бала йырлай, йырлай үҙ телендә. Күңелкәйҙәремде моң сорнай. Күпме бала тыуған ҡалаһында, мәктәбендә, тыуған илендә. Моңло итеп йырҙар йырлау түгел, һөйләшә алмай туған телендә. Ата-әсәһенең өйөндә ишетмәй ул бишек көйөн дә. Шуға ят ерҙәрҙә ятһынмайса, йыр йырлаған сегән балаһын Иң ҡәҙерле бер туғаным күреп, Ҡосаҡлап уҡ килде алаһым. Мәүлит Ямалетдинов Буталган сак. Бесән өҫтө, туҡтағанбыҙ ялға, Салғыларҙы элеп һары талға. Йыһан түрҙәренән ҡолас-ҡолас Нурын һибә төшлөктәге ҡояш. Хуш еҫ бөркә ҡаҙандағы аштар, Уңлы-һуллы ҡойроҡ һелтәй аттар. Серәкәйҙәр ҡат-ҡат өйөрөлөп, Һөжүм итә беҙгә без-без килеп. Уйҙары ҡан һурыу, ҡәһәр төшкөр, Тәнгә ҡунһа, һуғып ҡына өлгөр. Минең янда Дауыт ағай, уға Серекәйҙәр бигерәк йыш ҡуна. Ҡанескестәр уға ҡунып тора, Тегеләрҙе ағай ҡыуып тора. Ҡыуа үлән менән төртөп кенә, Йәки тыны менән өрөп кенә. Мин һорайым, һуғып ҡына Ниңә үлтермәйһең? Ағай ҡарап миңә, Сағауын да тере йән бит, дип көлә. Уларҙың да йәшәгеһе килә. Ах, ул йылдар ҡайҙа тороп ҡалды? Ай күрҙе лә әллә ҡояш алды? Йәшлек тигән алтын дәүер тамам, Ай аҫтында хәҙер башҡа заман. Ҡомға ҡалғас илдең кәмәләре, Онотолдо бесән өмәләре. Сағауындар ғына элеккесә Көпә-көндөҙ талап ҡанды эсә. Болот булып ябырыла өҫкә, Исемең дә һорап тормай һис тә. Төшкә керҙе бөгөн Дауыт ағай. Аһылайҙа, имеш, эш-көш ҡайнай. Бесән өҫтө, туҡтағанбыҙ ялға, Салғыларҙы элеп һары талға. Серәкәйҙәр ябырыла без-без. Әҙәм ише үҙҙәре ҙур, һимеҙ. Мин уларҙы бер туҡтауһыҙ ҡыуып, Әйтәм, имеш, хас өндәге кеүек, Сағауын да тере йән бит әле, Уларҙың да йәшәгеһе килә. Дауыт ағай әйтә, имеш, миңә, Һуғып ҡына үлтермәйһең ниңә? Ниңә? Минең ошо һорауымнан Мин уяндым бөгөн таң алдынан. Уйлап ятам. Донъя дигән ҡорҙа Көн итәбеҙ сәйер бер осорҙа. Меңәр йыллыҡ заңдар ватылған саҡ, Өндәр менән өндәр буталған саҡ. Тап шул мәлдә оран һалған кеүек Ҡысҡырҙы бер әтәс: Кикерикүк! Юҡ, юҡ, оран түгел, был бит аҙан, Яҡтырырға инде күп ҡалмаған. Ҡыш таң менән тышҡа сыҡһаң, Аппаҡ булған ер өҫтө. Ҡайҙан алған ҡыш рәсем Шундай яғымлы төҫтө? Ағастарҙың буйына Мамыҡ шәлен ураған, Ихатаның алдына Ҡарҙан тауҙар бураған, Тәҙрәләрҙең ситенә Тау ҡырҙарҙы төшөргән, Ҡыйыҡтарҙың башына Аҡлы-күкле төҫ өргән. Төн буйы алһыҙ-ялһыҙ Биҙәгән тирә-яҡты, Тик шул шылаға ғына Еткермәй ҡалған аҡты.